watui afro jepru noka samoi ferangko pru kapnani afro nango jepru bakhano methebe maya pru hamjangmani kuno pabia tamuke hamya borona hamjagoisi pabungsibu puilani hamjamawa asukena tongthogo asukena mokole muktiba klayu puilani hamjamano asukena pawi maya ongo khorosa borok bisi kebno hamjagoi thangke lama kajara yakarai kalangai thangjago hamjagma jora jora deraoi thangnani nayo kubui kubunyo deraoi thangke haksala khibioi kalangjago nono ramonarnani ani saos koroi phiaba nono kathang tangsak hamjagai thangnani abo ani belaina saos tongo je borok nono karoi tongoi mano hingke nungbo bono karai no tongnani saitobdi je borok nono karoi hamjagai tongnai nungbo bono karoi kathang tongnani naidi surungdi hamjago hnoi chengra eba dala sanai borok nakar mungriwano phiaba jora nakarglak naisingi tongo nono ang kubui bokhabaino nono naisingi tongphano ani bokhani kubui hamjangmale komiya komuri klangkha tamo hinge nung ani mokolni muktuina naithokno simi kebo bisi hamjagiya kebo ni bokhawo puitu narugya nini yako rangpuisa tongphano hamjangma kuri hinge tongthok tongoi maya waisa teto awahaina phainai siring tongoi choijo khaimaya tai onsugoi tongphano kebono sawoi maya kunui halaboi tatal eba cengana sanani afrono phayo jefuru tai khoroksa bukhao eba langao hapai furu kebo kubi bukhabai hamjakphano asuk seriously tanadi hamjangmarokno salsa o hamjangma phano bai thangai mano hamjangmangkha kaisa asukno bukhani maya jesu haksal tongphano ganao soina haru o hamjagma asukno pognani hinoi naibo asukno taibo moitomano o hamjangmano dai asukno bisi mamunuyo asukno taibo mokoli muktui bisi kalayo kubang borok tongo I hayungo keboni bukhano subayoi sawai kalango kahamna tongi hinoi tai ani se kaham taibo phayana hunoi sawaina kalangjago je borokno borom riwoi tongoi maya hingke waisa wan sugoi naidi o borok nini bagoi wan suma koroi langmao omhai borokno nung takhibidi bo joliwoi thangpano tai waisa kifili phainai borokno keboni bagoi tektoni status riwoi tamo lab bonini bukhani kongnosi bujiya hingke bonini tektoni status 3-4 ta line nugoi bo tamo bujina tong langmao waisa dokari jakhe tai waisa puitu sanani o borokno belaino kutu je borok nungano pogoi thangnai hinai sanai o borokno salsa jotan sesikang pogoi thango hamjangma hingke obosi je borok nono kubui bukhabai hamjagoi tongkhe bo salsa kokma seya hingkeno bini mokoli mukti yornai kebo borok obo haina tongo jung borokno nijini hinoi borong riwoi tongkhe borok obo haino asukeno borok kotor ungoi phunugo jung borokni thani dam kuri sukhe rang puisa bo keboni yago bathagai tongya obo haino borokni life bo keboni bagoi bathagai tongya jotoni bagino guriwoi tongo langmao tasari nung kebono angmono samungnaya hanoi salsa nungbono asukena samungnangano bokuri hingke nini samung mungsao sugya obo hai jora phayana salsa langmao kebono naisilar mungrimani sai hamjang mungrimani sikaham langmao skang sagno sinidi tai sagno hamjang mungridi okogno saijung tongphu wansukdi horkothu khai phano na singui tongo je borok bukhani tektono huwai khibiwoi mayarok eba bukhani jungjal ganangrok langmao kebono manmani ulo nungtai kebono kahamdemano hinoi naitugui tongkhe wansugoi naisidinong asukino kubang kok damni manino kumajakha hanoi sagno hamjagdi sagno hamjana surungdi sagno hamjagoi mangkhe nung borom riwoi tongmani borok ungoi salsa naidi ngano wana jagano kebo tongo obo haino hamya saya khaima kori phano mokoli mukti rangya tai bukhani tekto kagya sinima kubang tongphano mungsa sugya tabun joro mohai nongo logi nangpro logi maya sago tongthongmo phaya tongthogya afrono phayo jefru khani borokno wansugui tongpro tai kok sanani hinoi wansugoi kok ma saya puro ungkha asuktai wansuna nanglia jora phake haina saimanai sabani ingnai sabo
abo jorana sawai rinai sabo ungnai saboni abo jorana sawai rinai naithok borok salsa nono yakarai thangnai bukha kaham borok thuyasano nini logi tongoi thangnai saijung tongmano jotoni sai tongthok tamo khe ang keboni kokno wansungna nangya langma bai kurungjak YouTube channel ni ang omol bayaro muro video no bahai nangjaka comment box o comment kaisadi tai video no chajagai tongke please like tai share khaina dakobdi tai nungani channel o kotal phai tong hongke subscribe khaya kongke please tabuna subscribe khayoi gana ni bell icon sinoi all press khairidi tamokhe ang je puru kotal video dawo apurna jotani saisika notification nini orana sogaina bagoi hingke video ni paithago joto bayaro nana hangbai naro kaham kuruna tongdi।